tlangtar ka duhmi cu Pathian dawtnak le nganfahnak hi hmunkhat ah an kalṭi, hmunkhat ah rian an ṭuanṭi. Love and suffering work together. Dawtnak le nganfahnak hi hmunkhat te ah rian an ṭuanṭi tawn ti hi tuzing ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a si. Baibal ca ka vun rel ta hmanh lai i Rom dal riatnak caang 20 le caang riatnak cun Pathian a dawmi hna le amah nih aa tinh ning tein a kawhmi hna caah cun zeizong vialte nih anmah ṭhatnak caah hmunkhat tein rian an ṭuanṭi ti kha kan hngalh. Zeicahtiah unau tampi hna lakah fapa cu fatar a si nakhnga a hngalh chung cangmi a hngalh chung cangmi hna kha fapa muisam keng dingah a khaukhih hna. Cun a khaukhihmi hna cu a kawh fawn hna, a kawhmi hna cu thiam a coter fawn hna i thiam a cotermi hna cu a sunparter fawn hna. 31nak A si ahcun hi thil kong ah hin zeitindah kan chim kun lai? Pathian cu kanmah caah ah a si ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? A Fapa hmanh kha zuah loin kan dihlak caah a kan petu Pathian nih cun thil dang vialte zong a lak in a kan pe chih hnga lo maw? Pathian Pathian mithim hna cu aho nih dah sual a phawt hna lai? Thiamcotertu cu Pathian pei a si cu. Ahodah sual phawtu cu a si? A thi i a tho ṭhanmi Pathian orhlei kam ah a ṭhu i kan caah nawlnak a kan tuahpiaktu cu Khrih kha pei a si cu. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih siseh, temhinnak nih siseh, hremnak nih siseh, mangṭam nih siseh, taklawng umnak nih siseh, ṭihphannak nih siseh, vainam nih siseh a kan ṭhen kho hnga maw? Nangmah ruangah nangmah ruangah chun nitlak thah in kan um, thah ding thah dingmi tuu bantuk ah an kan rel tiah aa ṭialmi bantuk khan a si. Ṭhen kho hlah, hi thil vialte ah hin a kan dawtu amah thawngin kannih cu teitu hna lakin teitu hna nakin kan ṭhawng deuh tiah Paul nih tehte a khaanmi chung hin Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a si. A caan ahcun dawtnak le nganfahnak an kalṭi ti hi zumtu nun ah voi tampi kan fian khawh lomi a si. Pathian nih a kan dawt tuk a si siah cun cu dawtu Pathian nih cun a dawtmi hna hi harnak in a senh hna lo ti hi nihin zumtu tampi nih an kan cawnpiakmi a si. Nihin ah thawngṭha chimtu tampi hmur lakah an kan theihmi cu Pathian hi na nunnak dihlak in na zumh a si siah cun na ngan a dam lai, na rum lai, na hlawh a tling lai ti hi tuchan evangelist le thawngṭha chimtu tampi nih an kan cawnpiak i mi a dam lomi le a re theimi le a ngan a fakmi kan hmuh hna paohpaoh ah hin a sual ruangah a si ko, Bawipa i bochan lo ruangah a si timi lunghrinhnak he a re theimi chung paoh ah hin khuaruahnak kan ngeihmi le tuzing ka chimmi hi ṭha tein cu hi rak thlai law Pathian bia nih fim an chimh ko lai ti hi biahmaisa chim ka duhmi a si. Dawtu Pathian nih a kan dawt tuk ko bu ah hin a dawt cikcekmi a fale a mithiang hna hi aa tinhnak a ngeihmi ruangah vawlei ah hin rawlṭam a kan sianh, zawt a kan sianh, lungretheihnak a kan sianh, thongtlak a kan sianh, a phunphun kan hmuhton rih lomi harnak retheihnak ton hi Pathian nih a kan senh ko. Harnak kan ton hi a kan dawt lo caah si loin a kan dawt tuk bu tein harton a kan senhtu Pathian a si ti hi tuzing i ka tlangtar nih ai tinhmi si i dawtu Pathian a kan dawt tuk ko bu hin a dawt tukmi hna a mithiang hna hi retheihnak chung kar hlan hi a kan senh ko ti hi tuchun ah hin nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Tuling ah hin hlawhtlinnak thawngṭha chimmi hna, hlawhtlinnak thawngṭha chimmi hna, Jesuh na zumh ahcun na dam hrimhrim awk a si. Na zumh ngam ahcun na rum hrimhrim awk a si. Zumtu kan sifah awk si lo tiah a chimmi thawngṭha chimtu hna hi tu hrawng ah hin an sermon thei ning law ka duh ngaingai. Zuamcawh zong ka duh ngaingai hna. Cun atu ling i mitzaw damter khawhnak, the gift of healing, mizaw damter khawhnak laksawng thlarau nih a ka pek a timi hna pawl zong kha tutan ah hin fak piin an lung a fim ṭheo lai tiah ka zumh i atu bantuk vawleipi nih rai a vun ngeih lio ah hin pei thlarau laksawng in damnak mizaw damter khawhnak thlarau nih a ka pek a timi hna cu rak cawl awk an si bak nain nai hrawng hi an dai ṭhup ko i an Pathian bia chimmi le tutan i kan tonmi thil hi ai kalh ngai in an hmuh ve ṭheo lai tiah ka zumh i voi tampi cu nganfahnak le retheihnak nih hin cawnpiaknak hmaan lo pawl hi voi tampi a cawnpiak tawn hna ti zong hi zeitik hmanh ah philh lo awk a ṭha lomi Pathian biatak a si. Pathian minung hna kan zumh ko bu, Pathian kan i bochan ko bu, thlarau in a khah ko bu zongah hin a dam kho lomi zawtnak nih phak khawh a si ti hi fian a biapi taktak. Pathian nih hin a kan dawt tuk ko bu ah a dawt tukmi a fale hna hi retheih nganfah a kan senh ko. Hawi bang lo le hawi canh lo le hawi tluk lo hi a kan senh tawn ko ti hi tuzing ah hin nan sinah chim ka duhmi a si. Innchungkhar kha kip hi na mit lung in va leng hna law atu i Pathian bia ngaimi vialte hna zong nan innchungkhar kha ka rak i dap cio dih u law innchungkhar kha kip le pumpak nun ah hin hawi kan bangh lonak, hawi sinah ningzak in a kan tuahtu thil kan rak ngei cio dih. Aho te innchungkhar khar man hi soisel awk um loin a ummi pakhat hmanh kan um lo. Soisel awk um loin kan um tiah nai ruah a si siah cun na mit a fian lo caah na tlin lonak nai hmuh thiam lo bia tu si. Aho te innchungkhar khar paoh ah hin tlin lonak kan rak ngei cio dih. Cu kan rak tlin lonak tete cu zeidah si tiah cun Pathian nih kan nun a kan ṭhumh i hawi lak i khua kan sak khawh i kan biachim mi hna a thlum khawhnak hnga ding caah nun ṭhumtu dingah lungtat bantukin hawi bang lonak hi innchungkhar khal ah kan rak ngei cio dih cu. Pathian nih hin teidor nun le hawi lakah khua kan sak khawhnak hnga ding caah tlinlonak biadang in ka chim siah cun nganfahnak biadang ka chim siah cun hawi cat lonak biadang ka chim siah cun hawi tluh lonak hi pei a kan dawt tuk bu ah a rak kan pek cu a ruang cu Pathian hi tinhmi a ngeih caah a si. Rom dal riat caang 20 le caang riatnak i kan hmuhmi cu cun Pathian cu amah a dawmi le Pathian nih ai tinh ning tein a kawhmi a fale a mithiang zumtu hna caah cun zeizong thil a cangmi vialte hi an ca ṭhatnak lei lawng te an cang dih ee ti. Zeiruangah dah dawtu Pathian nih hin a mithiang a dawt tukmi hna hi nganfah kan sian tiah cun kanmah ca a ṭhatnak hnga ding ti an si. Hawi ka bang lo ka timi le ka rawl a ṭam tuk ka timi le hawi ka tluk lo ka timi hi a donghnak ahcun keimah ca ṭhatnak lawngte peng si. Hi pumsa nih cun rum le ngeih le dam le nuamh lawngte kha a kawl peng nain a ka ngei i ka kong vialte a ka dap dihtu pa ka pa nih cun keimah nakin ka ca a ṭha deuhmi a theih caah amah mui ka ken i thlarau lei in ka ṭhan khawh nakhnga ding caah hin ka pum nih a duh lomi nganfahnak, ka pum nih a duh lomi sifahnak, ka pum nih a duh lomi rawlṭam tihalnak kha tonter a sianh ko. Cu nganfahnak ka tonmi cu a ka huat caah si loin a ka dawt tuk caah a si. Ka pa hi pastor si i ka ngakchiat lio tein rian in training a rak ka petu a si. Rian hi a rak ka ṭuanter taktak. Ka ngakchiat te hin Lailei khuasa kan ti cu hreitlung namtong he bakin ka pa nih hin a rak ka ṭhantermi ka si. Cu ka ngakchiat tein ka pa nih hreitlung le namtong he a rak ka ṭhantermi cu a rak ka hrem khi si loin a rak ka dawt tuk i ka tar te tikah amah tein dir kho te seh ti duhnak he nilin khua lakah rian in tinṭan a rak ka pek hi a si. Sinain nu le pa a fim lomi balte nih cun an fale hi mom dihlak in an cawm hna, thau dihlak in an cawm hna i rawk dihlak in an ngeih in an tuatmi hna fale zong cu an um ve nain cu bantuk nu le pa fale cu ar chan khat a rauh hnu ah nu le pa ngeih vialte a pawng dihtu fanu fapa ṭhalo ah an cang zungzal. Pathian cu nu le pa a fim lomi bantuk a si lo i a dawt cikcekmi hna a fale kan ṭhat khawh nakhnga ding caah nganfahnak tan a kan senhtu kan Pathian a si. Tuchun ah a lungre theimi hna Israel le zawtnak hi sau deuh um ahcun kan rawl zong a rauh hlan ah a ṭam kho te men. Kan rawl a ṭam taktak ti tikah cun ruahlopi zong in thisen zong nih a zulh zong a zulh khawh men. Zei paoh te a cang khomi si. Atu tan i a can rih lo hmanh ah a ra laimi kan chan ah hin mangṭam zawtfah a phunphun Cathiang nih a tlung te lai timi kha pakhat hnu pakhat a tlung chin lengmang ding a si caah atu thamtham hi cu ai thok ka te lawng a si. Atu nakin hmailei ah hin vawlei hi a mui chin lengmang lai. Rai zong hi sau deuh a tlung te lai i thah i nawnnak tiang a phan te lai. Fir le tlei tiang zong a phak caan a um te lai ti cu Cathiang nih a chim chungmi lawng te si. Pathian minung hna, nihin ah hi kan rai kong ah biaphuan zong zeihmanh a hau lo. Nangmah ai dianmi hi rai kong ah bia phuan a hau lo. A ruang cu Cathiang ah tlamtling tein a rak um dih cia cangmi lawng te si. Cucaah cun Pathian minung hna, vawlei hi ceu chin lengmang in kal ai timmi si lo i vawlei hi mui chin lengmang mi a mui chin lengmang mi lamthluan ah kar a hlangmi a si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding a si. A kan daw tuktu Pathian nih a mithiang hna harton a kan setnak a ruang cu kanmah ca ṭhatnak ca a si. Kanmah ca ṭhatnak ka ti tikah hi ka takpum nih a duhmi ṭhatnak kha si loin ka thlarau ca ṭhatnak a ding ca a si. Laimi a hleicem in vawleicung mi vialte lakah lungput a te tuaimi lak i a te tuai pakhat i ka chiahmi cu kanmah Laimi kan si. Laimi nih kan i harh tukmi cu ngandam hman thiam le chawlava tampi ngeih hman thiam hi a si. A hlei in kanmah Hakha ko hi Hakha khua chung an hin i khua sa kho deuh kan timi hna hi biakinn a phami pakhat hmanh an um lo. Laimi paohpaoh lak hmanh ah Hakha chawlava tam deuh Pathian a pekmi hna, hlawh a tling kan timi hna, kan mirum kan timi hna, thlacammi ahohmanh an um lo, biakinn a phanmi ahohmanh an um lo. Cucaah cun Laimi nih kan i harh taktakmi cu hlawhtlinnak Bawipa duh ning in hman thiam a si. Laimi lawng kan si lo, vawleipi nih hman ai harh taktakmi cu ngandam bu i Pathian hmai i kun, pawkhim bu i Pathian hmai i kun cu kan i harh tuk caah kan kun khawh nakhnga ding caah a bia kan kawl khawh nakhnga ding caah rai zong kan herh, rawlṭam zong kan herh, tihal zong kan herh ti cu ziah na hngalh tawn lo. Keimah nih ka ngamh bik caah si loin thlarau lei i kan vitamin ṭha bik le chunglei nun ca i kan ca ṭha bikmi cu kan taksa nih lungretheihnak a ton hi thlarau lei kan nun caah cun vitamin ṭha bik si kha Pathian nih a hngalh caah a kan dawt tuk buin harton a kan setnak a si ti hi tuchun ah van chim ka duhmi a si. A tanglei 29 na rel a si siah cun cuti Pathian nih harton a kan setnak a ruang cu fapa muisam kan ken chin lengmang nakhnga ding caah a si a ti. Cucu piangthar mi hna, piangthar pawl zong hi kan ngan a dam tuk, kan hlawh a tlin tuk, kan zawt bal lo a si siah cun dam mei ah ta hna hi theih hi a har ngaingai. Kan hung zawt, kan lungre a thei, vawlei ah hin reh nun kan vung ngeih tikah, lungretheih nun kan ngeih tikah kan nun hi a tak chin lengmang i Bawipa lei ah kan i naih chin lengmang i nihin Khrihfabu ah revival ṭhanghnak, kan pumpak nun ah ṭhanghnak, kan innchungkhar kha nun ah ṭhanghnak. ruahchannak a tlun khawh nakhnga ding caah hin Jesuh mui kan ken chin lengmang nakhnga ding caah kan herh bik cemmi cu lungretheih le nganfah le thabat hi a si. Khrihfabu nih ṭhanghnak nganpi a ngeih khawh nakhnga ding caah kan herh bikmi Jesuh mui kan ken khawh nakhnga ding caah kan pianthar hnu in Khrih mui kan ken chin lengmang nakhnga ding caah kan herh bikmi vitamin ṭha bik cu thisen luan le thih le mangṭam le rai hi an si ti hi sinah chim ka duhmi a si. Tutan rai a tlunmi hi Laitlang i Laitlang i um ve a si siah cun Hakha hin i thok awk te si. Laitlang ah um ve awk a si siah cun Laitlang a phak ve a si siah cun Hakha in i thok awk a si. Hakha in i thok selaw Hakha khuachung ah hin minung a zan vung thi tuah u selaw thla kan cam ciammam ah kan mitthli rual he a kun bal lomi zong kan kun dih hnga i piangthar pawl hi Jesuh mui kan keng chin lengmang ko hnga. Pathian minung hna Bawipa nih nganfahnak a kan tonter tikah hin a zaang kan fah tuk ko nain a zaang kan fah tuk bu i a kan senh tawnnak a ruang cu Jesuh mui kan ken khawhnak hnga ding caah si ti hi tuchun ah harnak dawtu Pathian nih a kan dawt tuk bu ah zei ruangah dah harsatnak a kan tonter tiah cun a mui kan ken khawhnak hnga ding caah a si ti hi tuzing ah a pahnihnak ah pakhatnak i chim ka duhmi a si. Caang sawmthumnak na rel a si siah cun cun a kawhmi hna cu a khaukhihmi hna cu a kawh hna ee ti. A hmasa bik Pathian program ah hin khaukhih kha a hmasa bik a program a si. Efesa pakhat pali panga na rel siah cun Pathian nih van le vawlei a ser hlan pi ah khan Jesuh chung i amah ta si dingin a kan khaukhih cang tiah ti. Khaukhih hi a hmasa bik i Pathian nih a tuahmi si. Cu khaukhih a vun zultu cu a kan kawhnak thawngṭha theihnak in maw sermi thil na hmuhnak in maw na nun ah cangmi in an kawhnak kha a pahnihnak a si. A khaukhihmi hna cu a kawh fawn hna. A khaukhihmi hna kha a chia sawsawh hna lo i a fawinak in an sinah thawngṭha chimtu kha a thlahpiak peng hna. Aw tal maw thil pakhatkhat an nun a cangmi hmangin a kawh peng hna. A kawhmi hna kha thiam a coter peng hna. Zeitik ah dah thiam a co hna deh cun a kawhmi hna nih Pathian kawhnak aw an hun theih tikah an hun zumh bak ah khan Pathian nih na thiang cang, nang cu mithiam na si, miding ah kan cohlan tiah timi kan si. Cucu nihin ni zumtu nih kan teh cangmi a si i nihin ni piangthar pawl vialte hi khaukhih hmasa kan si. A pahnihnak ah cu a khaukhihmi hna cu a kan kawh. A kan kawhmi hna, a kawhmi hna nih a kawhnak aw an theih tikah an hun zumh i an hun zumh tikah khan Pathian nih thiam a coh hna. Nihin kan tonmi hi thiamco tiang hi a si. Sinain Rom dal caang 30nak ah peh rihmi cu thiam a cotermi hna cu a sunparter fawn hna ee ti. Hi sunparter a timi hi nihin ah a teh cu ka teh nain a takin Khrih sunparnak kai hrawm rih lo. Zeitik ah dah Pathian sunparnak kai hrawm te lai tiah cun ka nunnak hi vawlei hi ka kaltak i Jesuh he kan hung um hnu ah Jesuh nih a pennak derh ding i vawlei a rung ṭum ṭhan i amah he hmunkhat ah kan rung ṭum ṭhan i anih siangpahrang a ṭuan i kei siangpahrang nupi zumtu vialte siangpahrang nupi kan si te tik i vawlei pennak chung i uktu kan si ve te lai kha sunparnak a tling in kan i hrawm te lainak cu a si. Tuchun ah a pahnihnak i chim ka duhmi cu nang le kei cu hmailei a ngeimi kan si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Thaizing hi nangmah le keimah ta si. Nihin hi vawlei ta si i nang le kei nih kan ngeihmi cu thaizing hi kan ngeih. Nihin ah hin vawlei nih harsatnak a phunphun a kan pek. Kan zaw, kan fak, kan rawl a ṭam, tukforhnak chungah kan tlu. Satan nih a phunphun in vawlei ah a kan cil, a kan naan. Sihmanhsehlaw nihin ah cun tei in um hmanh u selaw, nganfak rethei in um hmanh u selaw, thaizing hi kan ta a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Nihin ah kan mitthli a luang, kan rawl a ṭam, kan lungre a thei. Dawtu Pathian nih a ka philh maw tiah lunghrinnak a caan ah kan ngeih lio caan a um. Kan i chungkhur kha hi Pathian nih a kan kaltak hlah maw? Kan zeidah ti hleice kan ti lio caan ah hin biathli hrawmh kan duhmi cu thaizing hi nangmah ta a si. Nihin hi Jesuh nih hi vawlei Pathian hi nawl a pek i vawlei hi amah pennak a si lio caan a si caah nihin hi amah ta a si. Thaizing hi nangmah le keimah ta a si. Ni na zeitluk man in kan re thei selaw thaizing ahcun a sunparnak hrawmh dingmi a mithiang kan si caah nihin i na mitthli a tlak lio ah hin cu teinak na hmuh lai ni thaizing khua a dei te lai cu rak cuan tawn law na tha a nuam peng ko lai ti hi thaizing a ngeitu na si. Nihin nakin thaizing a biapi deuh. Thaizing zei a lo lai kan hngal lo nain thaizing hi kanmah ta a si. Ho thawng in dah thaizing kanmah ta a si tiah cun amah Pathian thawng bakin kanmah ta a si ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna a si. Nihin ah cun kan re a thei, kan thaba, kan van a sang, fian lonak ram ah kar hlangmi kan si nain thaizing a ngeitu Pathian thawngin thaizing hi sunparnak Khrih nih a kan hrawm ni a si lai caah cu Khrih nih sunparnak an hrawm lainak zohchunh cun nihin retheihnak hi tei ko hna u sih ti hi a pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. Paul zong nih cu Jesuh nih a hrawmh te laimi sunparnak cu le a ton cuahmahmi thongtlaknak le retheihnak kha cuai a thlai i nihin ni ka tonmi nganfahnak le thaizing ah Jesuh nih a ka hrawmh te laimi sunparnak hi cuai ka thlai tikah nihin ka retheihnak hi cu chim a tlak hrimhrim lo ti zong i Paul nih tette a rak khaan phahnak kha a si. Pathian minung hna, na rawl a ṭam maw? Na ti a hal maw? Vawlei na khuasaknak ah hin Pathian hlawtmi ko he nei lawh caan a um maw? Na van a sang tuk maw? Pathian kaltak komi na lawh caan a um maw? An kaltak hrimhrim lo. Nihin hi kan ta si lo i nihin ah hin Pathian nih nganfahnak ton a kan sianh i thaizing tu ah khin a sunparnak ding hrawmh a kan kamhmi kan si caah na rethei caan um ko lai. Ni nih ka rethei na timi hi Pathian minung vawlei kikili a retheimi na dang thawngpang na thei a si siah cun nihin na retheihmi hi chim a tlak men lai lo zong a si kho men. Zeikhom hmanh sisehlaw kan retheihmi le kan lung fahtertu thil kan vansannak thil i lo cio hlah hmanh sehlaw thaizing kan ta si. Thaizing ahcun khua dei lai. Khrih nih a sunparnak hrawmh dingin biakammi a mithiang kan si ti hi na lungre theih tuk lio caan ah hin rak philh ve tawn hlah law cu nih cun in hnem tawn ve seh ti hi pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu caang 30 le caang khatnak a si ahcun hi thil kong ah hin zeitindah kan chim kun lai? Hi harnak kan ton lengmangmi vawlei ah kan ton cuahmahmi fianlonak ram khua mui tukmi a lawh ṭung, lungawlṭawm in kan um tuk ṭung, kan retheih tuk ṭung, hi kong ah hin zeitindah kan chim kun lai? Pathian cu kanmah caah a si ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? A fapa man kha zuah loin kan dihlak caah a kan petu Pathian nih hin thil dang vialte zong kha pe loin a kan um lai maw? Pathian mithim hna cu aho nih dah sual a phawt khawh hna lai? Thiamter thiamcotertu cu Pathian pei a si cu. Aho nih ahodah sual phawtu cu a si? A thi i a tho ṭhanmi Pathian orhlei kam ah a ṭhumi nih pei kan caah nawlpiaknak a kan tuah peng kha ziah nan lungre thei tiah Paul nih hin zuamcawhnak bia a kan hal i kan lungchung cio tein Pathian rak let dingah sawm kan duh hna. Pathian kanmah lei a ṭan ahcun ti le Pathian kan ca a si ahcun ti vialte kha a sullam ai khat khan kan lak ko lai. Pathian kan ca a si ahcun ti le kan lei a ṭan ahcun ti le a sullam ai khat ko ruang te ka zumh i hika hin Paul nih tete a khanmi cu Pathian hi kanmah ca i a si ahcun kanmah ta si ahcun kanmah lei khel in ral a doh ahcun zeidah piahtana na ngeih ti ti khi a si. Pathian minung hna vawlei ah kan rawl zong ṭam ko seh, kan ti zong hal ko seh, zawtnak ah phun hawi bang lonak ah phunphun lak chungah kal ko hmanh selaw Pathian kan ngeih i amah ta kan si na fian ko ahcun zeidah buai awk um ti vawlei ah hin Pathian minung hna kei zong pumpak ka buai cemmi cu Pathian duhnak si ma si lo ti lawng hi nihin ah ka buaimi si. Nihin i ka tuahmi le ka dirhmun le ka sining hi Pathian a hna tla maw ti lawnglawng hi vawlei ah hin bia ka halmi si. Pathian i halmi zeihmanh ka ngei lo. Pathian halmi ka ngeih lonak a ruang cu a fapa ngeihchun hmanh pek cangmi, a fapa a co cangmi ka si caah Pathian sinah hal ding zeihmanh ka ngei ti lo. Ka hal dingmi tu cu nihin ka tuahmi hi Pathian duhnak si maw si lo ti lawnglawng hi ka buaimi si. Kum zeizat ka nun le nun lo zong lung ah ka buai hrimhrim lo. Ka hlawh a tlin le tlin lo zong ka buai lo. Mi zei ka si zong ka buai lo. Zei ka ken le ken lo zong ka buai lo. Amah belte ka buaimi cu Pathian duhnak ka tuah maw? Nihin ah hin kan nun ah Bawipa nih sunparnak a co maw? Pathian caah mui phengtu ka si maw? Ti lawnglawng hi ka buaipimi a si. Pathian ka ngeih cang hnu ah zeidah baumi um ti? Pathian nih fapa pakhat te lawnglawng a ngeih i cu a fapa pakhat chungah cun ngandamnak a um, rumnak a um, hlawhtlinnak a um, thil ti khawhnak vialte um i cu fapa Jesuh cu zeizong vialte a ngeitu, a sertu, zeizong vialte a simi Jesuh a ka pek hnu ah hin pa hi zeidah ka hal ti lai? Lunglawmhnak chim ti dah lo ah zeidah ka hal ti lai? Macu biatak cu hlan zumtu nih an rak pemh caah si lai cu. Thong an rak tlak ah hin Bawipa, thong in ka run bo ko tiah thlan cam hi an cam caan zong cu um men ko lai nain an cam ti thawng cauk in ṭial ka hmu bal lo. Lamkaltu zong thla thong an tlak an hrem tik hna hin Bawipa thong in ka vialte run bo kan cikcin vialte run chat dih tiah thla an cam ka thei bal lo. An cikcin he tu khan Pathian an conglawmh. An cikcin le an thonginn chung i um bu tu khan Pathian an conglawmh tikah an hal lomi thonginn ka tu kha ai on bia tu a si. Pathian minung hna nihin zumtu tampi nih thluachuah thluachuah te kan buaipi. Thluachuah vialte a ngeitu Jesuh kan ngeih bu ah hin Jesuh pin lei ah khin hal awk um rih rua tiah nihin evangelist pawl nih an kan cawnpiak ciammam i Jesuh nakin a lar deuhmi cu thluachuah hi si. Pathian a ngei a chiattertu evangelist tampi kan um. Pathian minung hna nih hin ah hin Jesuh kan ngeih cang hnu ahcun ni nih Pathian ka biaknak hi Khrih na ka khamh caah a si. Ni nih Pathian ka thangṭhatnak hi Khrih na ka khamh caah a si. Ka ngandam caah a si lo. Thluachuah ti le rawl ka hmuh caah Pathian ka biakmi si lo. Jesuh in khamhmi ka si caah tu a si. Zeizong vialte lak i cungnung bik laksawng cu amah Jesuh kha si. Cu Jesuh cu kan ta a si cang hnu ahcun vawleicung thilri hna hi pe loin maw a kan um lai? Kawl holh ka hman ve si ahcun Jesuh kan co hnu i laihpuai sawsawh lawnglawng an si. Cu a fapa kan neih pin ah cun kannih cu a mithim bak kan si. Nangmah hi an thimmi na si. An thimmi na si caah ahohmanh nih sual phawt khawh na si lo. Keimah nih sual kan phawt hmanh ah sual kan phawtmi kha tayawin lo a si. Jesuh nih thiam Jesuh thawngin Pa nih thiam cotermi fapa fanu na si caah ahohmanh nih sual phawt khawh a si ti lomi na si. Fapa pek na si, thimmi na si, sual phawt khawh ti loin thimmi na si. Cu pinah cu fapa Jesuh na caah thimi ni thumnak ah tho ṭhanmi Jesuh cu pa orhlei kam ah a ṭhu i pa sinah nifate an nawlpiaktu tlangbawi sang ah a cang. Cu dirhmun in a dir a si siah cun vawlei ah zeidah kan lungre theih awk um ti? Zeidah na chim lai? Hallelujah ka pa kai lawm tuk ti pin ah hin zeidah chim awk na ngeih ti? Amah muisam kan ken lawnglawng hi a biapi mi a si cang ko lo maw ti hi tuchun ah hin nan sinah chim ka duhmi a si. Pathian kan lei ah a ṭan i Pathian cu kanmah caah a si. A fapa a kan pek i a mithim kan si. Cu a fapa nih cun nifate a kan nawlpiak peng a si siah cun cu kong ah zeidah na chim lai? Phunzai awk um ti maw? Pathian a cianpioh na duhmi um maw? A hlan ka rak no deuh lio ahcun Pathian hi ruahnak cheuh ka rak timh tawn i Bawipa ziah cu deuh cu na si lo ziah kha deuh cu na si lo ziah kei hna hi cu zong cu na ka chap chih lo cu zong cu na ka chap chih lo tiah ka ngakchiat deuh lio ahcun Pathian hi ruahnak cheuh ka rak timh tawn nain ruahnak cheuh ka rak timhmi vialte kha Pathian nih rak ka pe dih sehlaw ka tluknak lawng tian rak si hnga. Nihin i ka dirmi le lam a ka hruai ning kong ah hin Pathian hi nun chim awk le idea cheuh awk pakhat hmanh a um lomi ka caah a ṭha bik in lam a ka hruaitu fapa ngeihchun pek tiangin a ka dawtu ka pa a si caah a ka senmi thil paohpaoh ah hin zia ka paw na ka ṭamter zia na ka zawtter zia ka si na ka fahter ti awkah pakhat hmanh ka ngei lo ti hi ka fiang ngaingai ka fiang taktak ka fian caah hin kai lawmh pengnak a ruang a si Pathian i kai bochan baknak a ruang cu Pathian cungah hin lunghrinnak pakhat hmanh ka ngei lo lunghrinnak pakhat hmanh ka ngeih lo caah keimah dang tein tummi thil zong ka ngei in ka thei lo. Pathian minung hna Bawipa nih a kan duhsakmi thil lamthluan i kal hi zumtu a mithiang hna ca i a biapi bik a si ti hi a pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. A palinak i hrawmh kan duhmi hna cu caang 30 le caang nganak ah aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Cucu challenge pakhat a si. Pathian nih cu tluk in a kan dawt i a fapa ngeihchun an pek. Cu a fapa nih cun pa orhlei kam ah ṭhu i an nawlpiak zungzal. Sianh lomi zeihmanh an ngei lo ka ti. Cu ka chimmi biatak na fian hnu ahcun Jesuh nih na ca a ngeihmi dawtnak he zeital nih an ṭhen kho hnga maw ti. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih siseh, teminnak nih siseh, hremnak nih siseh, mangṭam nih siseh, taklawng umnak nih siseh, ṭihphannak nih siseh, vainam nih siseh, a kan ṭhen kho hnga maw? Mi hi tessa ngeih Kawl holh i tessa ngeih timi cu si. Kawl holh vialte i ka theih chunmi vialte lak i ka duh bik cemmi cu tessa ngei timi hi si. Tessa na ngei maw? Pathian nih a fapa ngeihchun pek bakin an tlanh i thiam an co i pa orhlei kam ah ṭhu i an nawlpiak peng i fapa ngeihchun pek tiangin an dawtu pa a si. Cu a dawtnak na theih dih hnu ah hin harnak na ton tikah na tlok lai maw? Na phunzai lai maw? Silo sile Harnak lawng si loin harnak sawsawhnak in a fak deuhmi vun teminnak ah tah silo sile he tiah minung hawi dang sinin hremnak nih tah silo sile tabawa i a cangmi mangṭam nih tah silo sile minung hawi dang sinin hrem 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 i taklawng tiang i va chiahnak nih khin ta silo sile hngawng ciknak ṭih a nung cemmi vainam na ton tikah ta Pathian nih na ca ngeihmi dawtnak cungah hin lunghrinhnak lungawṭawmnak na ngei lai maw tiah Paul nih hin Korin Rom i ummi vialte a zuamcawh hna. Hi ca a ṭial lio tu hi cu Rom i um lio cu si lo nain ca a ṭial tlawmpal ah Rom a va phan i amah zong cu hngawng cikin a thi ve taktak i hi a chimmi vialte hi Paul nih a taktak in a tonmi lawng te an cang dih i a donghnak ah amah zong hngawng cik thahnak tiang a ton tik zongah hin Jesuh nih a ca a ngeihmi dawtnak he hin vainam zong nih a ṭhen lo, sifahnak zong nih a ṭhen lo, thangchiatnak zong nih a ṭhen lo. Amah nih a ton te hnga dingmi hmang khan ton ai ngaih tukmi vialte hi harsatnak le taklawng umnak le thahnak le vainam vialte nih an rak hngah chung cang ti kha a hngalh buin amah nih a ton hnga dingmi vialte hmang khan a tong cuahmah mi le a tong rih laimi vialte kha a kan zuamcawh i nannih tah tasa nan phoh lai maw tiah a nun zong nih a tonmi thil hmangin nihin zumtu vialte hi harsatnak kan ton lio caan i tesa ngeih hi a kan zuamcawh vemi a si. Jesuh nih a zultu pawl a thawhmi hna cu minung tampi nih Jesuh kha ti le rawl a pek hna lio an zulh i tlawmpal ah a pek ti hna lo tikah an kirtak tawn tikah Jesuh nih a zultu pawl kha a thawh ve hna i nannih tah ka sin hin nan zaam nan kir ve lai lo maw tiah a ti hna i zultu nih an lehmi cu Bawipa aho sinah dah kan kal lai nangmah nih pei biatak cu na ken i na ngeih cu tiah zultu nih Jesuh cu an rak ti. Zei bantuk harnak kan ton zongah hin biatak kan fian cang hnu ahcun a dawtnak nih a kan ṭhen hrimhrim awk a si lo. Dawtnak ṭhen a dawtnak he ṭhen a ti duhmi cu lungchung hrimhrim in a zai lomi lunghrinhnak Pathian sin i a ngei lomi si ding hi Bawipa nih a kan duhsakmi a si ti hi tuchun ah a palinak ah hrawmh kan duhmi hna a si. Hi ruangah hin pei hlan Khrihfa hmasa hna sarthi in tampi an rak thi nain mei an rak khangh hna bu ah Pathian an rak thangṭhat i an mei kanghnak a linh tuknak aw khi thangṭhatnak aw ah an rak thlen i sahrang hmai le vainam hmai vial vainam lakah Pathian an rak thangṭhat i zei bantuk retheihnak hmanh nih Khrih he Khrih nih a ngeihmi dawtnak he a rak ṭhen kho taktak hna lo. A donghnak bik ah Paul nih a lehmi hna cu kannih cu nifate chun le tlak in a thimi kan si ee ti. Mah Baibal cacang hi atu kan rel ning in a zoh si ahcun nifate thah kan si zungzal ti cu zei he si tiah fian lo awk a fawi te nain nifate kan thi peng ti hi Paul nih Korin zongah a nolh, Rom zongah a nolh, Galati zongah a nolh, zumtu nun hi thih peng kha rak si. Paul nih a timi cu na rian kan ṭuannak ah hin kannih cu kan thi peng, thahmi kan lo peng, tuufa bantuk i duh tik paoh i thah awkah kalpi dingin ruahmi kan si peng. Na caah hin a thicia kan si ti hi tette a khaan duhnak a si. Caang 30 le caang sarihnak ah bia ai halmi 30 le caang nganak i aho nih dah Khrih dawtnak he a kan ṭhen khawh lai tiah biahalnak in mipi a zuamcawhmi kha a phi a vun pekmi cu ṭhen kho naisai hlah. Hi thil vialte ah hin a kan dawtu amah thawngin kannih cu teitu hna nakin kan ṭhawng deuh ee. Teitu vialte ai timi hna nakin teitu kan sinak cu amah Jesuh thawngin a si caah Khrih nih kan caah a ngeihmi dawtnak he zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo tiah Paul nih tette a khaan i thazaang a pek. A chim bantukin Paul hi Rom khua a hngawng an cik i a nunnak a liam i si. Amah lawng si loin zultu vialte hi sar thih ngawt in John ti dah lo cu an thi dih. A cheu cu meiphu an paih hna, a cheu cu cross an khenh hna, a cheu cu nilin an car hna, a phunphun in an zumtu hmasa vialte hi sar thih lawng tein a tam deuh an thi nain cu an thihnak ṭihnunnak nih hin Khrih he zeitik hmanh ah lunghrinhnak a ngeihter bal hna lo. Nai Rangoon kan kal ah ca tlawmpal te ka va bih i cu ka bihnak kong ah cun Kawlram i a ra hmasa bikmi Jason mission rian a rak ṭuannak kong kha ka va rel i keimah te lawng ka rel i ka mitthli zong kur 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 in a tla. Aw si ngai tak ka ti. Jason hi kum 20 hrawng a si ahhin Jesuh khamhnak thawngṭha hi nehsawh serhsat in college a kai lio te hna cun thawngṭha te hna hi capo ha tah i a rak sawksamtu a si. Thawngṭha bia chimmi a theih tik hna le a sin i tette an va khaan ahhin capo in a rak lettu pa tlangval a si. Sinain Pathian nih ruah lo pin a vun thlen i nupi a ngei i nupi a ngeih sin bak khan Kawlram lei ah an vun i thawh i Kawlram lei an rak rat lio ah hin Taluk nih biatak tein Kawlram hrawnghrang a rak uk lio hrawng a si. Missionary rak kal hi ṭih a rak nun lio ngaingai ah khan an rak phan i Kawlram i um tlawmpal ah mi pakhat zumtu pakhat a ngei i zumtu pakhat a vun tlaih tlawmpal ah cun thong a tla i cu thong a tlak lio ah hin a nu hi an nu hi nau no a ngei. Nau no a ngei. Cu ahcun fanu dang pahnih kha an i cawm chih. Cu bu ahcun an nu nih cun thonginn ah khan a zoh i thonginn in cun tlawmpal a vung chuak. Cu thonginn a chuah tlawmpal ah cun a fate cu a thi. Tlawmpal ah a nupi a thi. A fate nih thihtak, a nupi nih thihtak tikah thong ah khan fak tuk khan an hrem. Cun zumtu hmuhmi kha pakhat te kha si. Cu tikah lung a rawk tuk i ramlak ah rau mau rualak ah thlakhat a riak i cu a riahnak ah cun deu te ai sak i cu deu kam ah cun a thlan amah tein ai cawh cia. Thlankhor amah tein ai cawh cianak a ruang cu Pathian rian hi ngol cang ko lang ti kha a lungput cu si. A lung a dong tuk tikah hin thlankhor ai cawh cia i cu thlankhor ai cawh cianak kam te cun deubuk te ai sak i mah cu thlacam i cu a khamh khamhnak a hrawmhmi pa nih cun ka sayapa hi thi hnga maw tiah a lang khan a va zoh tawn i cu a ruabuk te ah cun aw mi ka thih te sual ah mi hna ka hnawh hna lai tiah ti ka thih te sual cun ka ruak kha a ti. Amah i phumnak ding thlankhor kha ai cawh cia. Cu a thlankhor hram ah cun a thla bak khan thla a cam i a ṭin lei ah cun Pathian nih a nun a hrimh ṭhan. Zeidah cu kong ah cun thazaang ka vun lak tiah cun Pathian mi hman pawl hi an lung a rak dongh caan hi caan zeimawzat cu a rak um cio. A lung rak dong tuk tinak a si. Thong ah faktu nan hrem. A fa thi, a fa pakhat zong thi ṭhan, a nupi nih thi tak. A lung a dong tuk. Cu tikah hi bantuk harsatnak ton bu i Pathian rianṭuan hi cu Pathian duhnak maw si lo maw, Pathian na tlaknak maw si lo maw, zeidik si ko lai, ka ngol ah ṭha ko tiah ramlak ah kal i a thlan khor i caw in Pathian hmai ah thla a rak cammi a si. Pathian nih vun ṭhang i nupi dang vun ṭhi i Pathian nih vun ṭhang i a caan a vung tlin tikah cun rili cungah an kal pah ah a nunnak a liam i bia cahmi hna cu ka ruak hi rili ah run ka thlau tiah a ti. Ai tinhmi cu Kawlram i an ka kirpi ahcun ka thlan hna kha an run biak lai i ka thlan hna kha upatnak an run tuah lai i Jesuh si loin a salpa tu nih hin ka um ti lo hnu ah sunparnak a run co lai i Siasantu nih hin Jesuh hmunhma a run chuh lai ti hi a rak ruah cemmi si lai tiah ka ruah. Cun hi a salpa nih hin upatnak hi a co hrimhrim awk a si lo. Upatnak a cotu ding cu Jesuh a si awk si ti kha a fian tuk caah a si lai tiah ka ruah. Cu tinbaw chungah cun thla an campiak luklak i an fun i rili chung an thlak i ngapi rawl ah ai cang. Pathian minung hna, Pathian rianṭuantu hna le Pathian minung hna hi harnak an rak tong Harnak an rak tonmi hi Pathian nih a dawt hna lo caah si loin a rak sianh hrimhrim mi hna khi si. Boruak Pathian nih a rak control khawh lo zong khi si loin Pathian nih a rak sianh hrimhrim hna caah si. Cu zeitluk i harsatnak an ton zongah hin Pathian minung pawl hi an lung a rak hring lo i an thih tiang tesa an ngei i Khrih dawtnak he zeihmanh nih a rak ṭhen kho hna lo. Pathian minung hna tutan i vawlei a cangmi boruak hi a lianngan taktakmi minung tingleng tiang thihnak a chuahtertu zawtnak hi thil sawhsawh cu a si hrimhrim lo. Asinain kan ton hnga te rih dingmi he cuai thlai ahcun a hram thok te lawnglawng si. Hi nak a fak tukmi hi kan hmaika tam tuk ai tlang rih ti hi na fiang maw? Ni ah kan hei fuh cuahmah mi hi khuaceunak si loin khuamuihnak a pami si. Ni nih kan tonmi cu muika chupchap lawng si rih. Zan pakua pahra hmanh kan phan rih lo. Zan tim hmanh kan phan rih lo. Hi nak i muihnak le retheihnak le mangṭam le thisen luannak nih hin a kan hngah chin i cu lamthluan lei ah cun kar a hlang i cu nam le mangṭam le thisen lakah cun Jesuh caah tesa a ngeimi kan si ding hi Bawipa nih a kan duhsakmi a si. Hmailei kan ton hnga dingmi kongah aho evangelist hmanh nih biaphuan chung hau loin Bible ca ai ṭial dihmi a si. Nangmah nih biathar phuan hau lo. Bible ṭha tein rel law hmailei kan ton hnga dingmi hi a mui chin lengmang ti hi run fiang cang ti hi thazaang pek kan duhmi si. Kan vawlei a ceu chin lengmang lai. Jesuh na zumh ahcun na ngandam lai, na chan sau lai, na rum lai timi thawngṭha a hmaan lo zia hna hi tutan nih hin fak piin kan fianter seh ti hi ka duh taktakmi si. Tutan ah hin thlarau lei in the gift of healing, thlarau nih damter khawhnak a ka pek a timi hna hi fakpi nan cawlcang awk si nain Pathian minung hna Bawipa nih mizaw a damter sihmanhsehlaw ahohmanh nih damter khawhnak laksawng nan nei ti lo. Pathian nih kan thlacamnak a theih in mizaw a damter. Hmaanmi si sihmanhsehlaw aho pumpak evangelist hmanh nih hin damter khawhnak power nan ngei lo hi nan i fiang ko ṭheo lai te ka zumh. Retheihnak le nganfahnak nih hin biatak a fianter tawn pei tiah. Cucaah cun pei tutan zongah vawleicung pumpuluk nih retheihnak le rai kan tonnak nih hin tampi thil ṭha chuahpi hram ko seh. Thlarau lei thil ṭha chuahpi hram selaw hi nih hin biatak lei ah lam kan hruai chin ko seh. A bia tu ah hin nun ṭhum ko usih. Feeling le lenglei phavuan ah hin kan nun ṭhum ti hlah usih ti hi tuzing ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh.